Järgmise video konverteerijana vaatame me Prism videokonverter nimelist tarkvara, avame selle. See tarkvara võimaldab meil juba oluliselt rohkemate väljundformaatide valikud teostada. Nii et siin kastis, kus on output format, kui me selle siin kõigepealt lahti teeme, siis me näeme, et lisaks mõistega AVI failile, mida me siin kindlasti ei soovi valida, on ka olemas siis MP4, FLV ja ka MOV fail. Nii et erinevad võimalused ühes ja samas tarkvaras. Oletame, et me teeme selle näite siis taas MP4-ana. Seejärel ma saan sisestada selle kataloogi, kuhu see fail meil salvestatakse. Ma panen selle jälle desktopi peale ja saan jällegi see üles aknasse nüüd lisada mind huvitavad failid, mida tahan konverteerida. Neid võib olla siis jällegi korraga mitu tükki. Add files. Võtan jälle selle sama lähte faili, lighthouse.avi, open. Seejärel on mul võimalik redigeerida videot edit output näol. Ma saan siis video resolutsiooni muuta, resize video, siin siis vastavalt kas lõigata või siis kokku suruda, ka suurendada. Saan muuta kaadrisagedust, nii et need põhisätted on ka siin olemas, mis ka teistes konverteerimistarkvarades. Encode options seal ma siis leian andmedastuskiiruse valiku, nii et siin on siis praegu mul MPEG-4, aga siin on ka eelvalitsed siis jällegi erinevate seadmete jaoks. Mul on võimalik panna siis keskmine andmedastuskiirus, mida püütakse hoida ja maksimaalne, millest üle ei tohiks minna. Sisuliselt siis tähendab see seda, et ma piiran ära ka ühtlasi faili maksimum suuruse sellega. MPEG-4 juures jällegi audio on vaikimisi AAC, mina saan siin muuta jällegi siis andmedastuskiirus. Kiirust 128 võiks jääda küll, okei. Okay. Ja kui see nimekiri on niivisi üles seadistatud, siis võin asuda konverteerimise juurde klikkides nupul Convert. Kuna leitakse sama nimega fail juba, siis küsitakse, kas ma soovin selle üle kirjutada. Antud juhul tõesti soovin selle üle kirjutada. Prism video konverteri kohta võib siis öelda nii palju veel lõpetuseks, et see tarkvara võimaldab meil valida nii MP4 kui FLV ja ka MOV faili, ka Windows Media faili. Need kõik enam kasutatavad tõenäoliselt veebiformaadid on siin sees olemas ühes tarkvaras ja selle kasutajaliides on ka äärmiselt lihtne. Nii et peaks olema võimalik siis kasutada selle tarkvara näol siis ainsama konverteerimistarkvarana. See lõpetab ka selle tarkvara lühi ülevaate.